Mi mester bisa si, e proceso pa cua nombra e ombudsman no tabata uno cu a bay manera e mester ta. E ta un proceso cu lamentablemente a wordo politisa, a wordo sensacionalisa. Esaki ta un proceso cu mester a, e tabata merece un tiki mas respet pa cu e candidaturanan, mas respet pa e privacidad. P'esei ta motibo tambe nos fraccion ta papia riba e tema awo, pasobra e proceso a caba, e proceso a worde encamina. Durante e proceso mi ta haya ta di manera mas netjes, mas mas profesional, mas adecua pa trata cu e proceso cu nos tabata den. Tabata tin un discusion fuerte riba e tres candidatonan cu e comision a draag voor, cu a presenta. Ku voorkeur, ku preferensia, lokual no ta poni den lei ku mester a wòrdu hasí. E komishon mester a presentá tres kandidato i e ta keda na parlamento pa disidí kua kandidato nan ta eskohé pa bira e promé ombudsman. Mi mester bisa sí ku durante e proseso tambe sierto kosnan, sierto preokupashonnan di mi a bin dilanti den kombersashonnan, unda ku nos por a wak tambe tabata tin un kandidata ku su abogado aktivo tabata forma parti di e komishon. I mi ta kere esaki ta preokupashonnan ku mi a trese dilanti. I pa bisa bèrdat, nos frakshon no tabata satisfecho ku kon a atendé ku esaki. Entonces si mi ta bisa e proseso por a bai mihó, apsolutamente ku sí. Mi ta kere e komportashon di sierto parlamentarionan ku e informashon ku a bin dilanti pa loke ta ombudsman tambe por tabata mihó. Kalke persona ku ta disidí pa solisitá na un funshon, e meresé tur privasidat te ora ku e bira konosí. Ke persona aki ta bai yena e funshon, un funshon públiko, sí, pero e meresé e privasidat ei. Meskos ku e otro kandidatonan ku despues ta bin tende ku nan no a bira e ombudsman. Dus, e ta lamentá, mi ta kere e ta un proseso ku, ya, den mi bista ta ta uno bergonsoso pa Aruba, pasobra esaki ta nos promé ombudsman i e proseso a enkaminá un proseso asina aki. Sorry. Ya, no, mi ta kere e parti mas prinsipal ta ku eigentlik mester ankrele. Mester ankr'é den e lei den konstitushon. Pakiko? Pasobra e tin mas poder meskos enkele ku ara ku Raad van Advies. Anke, anke si mi mester bai bek na ara ku Raad van Advies, hopi biaha, manera Raad van Advies ta trese advies pa gobièrnu, anto gobièrnu ta vòlg e si òf nò. I nos sa ku último añanan tin biaha nan ta vòlg sierto kos, tin tin biaha nò. I den kontestanan ku nan ta haña beivoorbeeld ora di sierto leinan, nan ta wòrdu kontestá. Anto si bo wak bon den e proseso hopi biaha, Ora bo haña e kontestashon, dus bo ta haña un karta di e reakshon di Raad van Advies, por ehèmpel, pero nunka bo ta haña kiko tur a wòrdu aseptá, kiko no. Anto mi ta kere esei tambe ta prosesonan ku lo mester wòrdu kambiá. Pero e realidat si, nan di bisa e ta manera awor ki un lei sin djente ku mester mester ankrele den konstitushon pa nos por bisa i nan nos por kuminsá kana pa wak kiko ta e efekto i manera bo bisa tambe trese kiko lo ta e sankshon pa bisa ora un gobièrnu no ta kumpli. Mi mi e intenshon semper tabata te, e intenshon nunka a kita, p'esei nos a vota voor tambe e e e lei ku a stipulá pa ankrele den konstitushon. Si esaki ta bai logra otro aña, mi ta bisa bo eerlijk, no, pasobra e tin ku kana su kaminda di nobo atrobe. Pero mi ta kere si bo tin sufisiente parlamentario ku e mesun intenshon, ku e mesun ophetivo tambe pa ankra e posishon, ke pasobra ta un posishon sumamente importante. Si bo tin diferente parlamentario ku ta para riba e mesun liña i por pone e interes di pueblo riba interes partidario of riba otro interes, bo ta bai haña ku e proseso ei por kana un tiki mas lihé di loke nos tur a bin ta mira kon un proseso di lei por kana. E lo tabata sumamente bunita pa tin nos ombudsman den nos konstitushon, pero esei no ta e kaso. Mi ta komprondé tin preokupashon pa su funshonamentu, kon esaki ta bai tuma lugá. Pero nos no mester deskartá ku nos a kuminsá. Nos a nos no por deskartá ku nos tine. Si kosnan no ta bai manera e mester ta, esei ta e momento ku nos tin ku habri, eindelijk pone tur kos riba mesa, habri kombersashon unda tur nos mester kambia diferente konan. I kisas nos ta haña kosnan ku nos mester kambia pa ora e lei mester wòrdu introdusí pa nan krele den konstitushon atrobe. Pero nos ta keda positivo, no? Sorry? Pa rekordá, ken a vota kontra? Di e lei di ombudsman? Oposishon kompleto. Sí, tawat Mike Eman no tabata presente. Coalicion a vota voor y oposicion a vota tegen.